Atu halakon violénsia doméstika iha sosiedade nia leet, ida-ne'e responsabilidade parte hotu, liuhusi esforsu atu halo sosializasaun, formasaun, nune'e bele minimiza, no públiku bele komprende katak violénsia ne'e krime públiku. Kestaun ne'e hato'o husi diretora Movimentu Feto Foin-Sa'e, Jacinta Luzinha, ba STL iha salaun Delta Nova, sesta ne'e. Ko'alia kona-ba asuntu violénsia doméstika, ne'e la'ós papél parte ida de'it mak tenke haree ba asuntu ne'e, ema hotu-hotu, família, sosiedade, Estadu, no ita hotu-hotu ne'ebé mak iha nasaun ida-ne'e, ita hotu-hotu tenke fó ita-nia atensaun maka'as, ita-nia esforsu tomak hotu-hotu atu bele kontribui ba redús ka hamenus violénsia ne'ebé akontese iha ita-nia moris loroloron. Diretora ne'e dehan papél importante antes ko'alia tenke dame, no atu muda ida-ne'e pensamentu ema ida-idak nian. Violénsia doméstika ema hanoin ne'e kazu normál, tanba seidauk komprende kona-ba lei violénsia doméstika. Tanba ne'e mak presiza halo sosializasaun ba iha komunidade sira, nune'e sosiedade bele komprende katak violénsia doméstika ne'e asaun krime. Emerenciana Pinto, STL News.